Amotowu wun lwak me Acholi ducu, man latinwu ladit mawa Francis Oboro, lalok pa rwodi pyerangwen ma pire telo wigi. An amito ni apwowa Acholi pi gamo lok pa Honourable Odonga Oto ma lubbe ki kacokke ma en tye ka lwongo ma waco ni ea kwede ki bot Gerald Calo olwoye-ni. Lok weng ma atamo ni Acholi tye ka kati kwede nyuto ni gin ma Acholi neno pa Acholi weng Acholi tye ka yenyo lucung odwar ma omyero ocung kwedgi oweko Acholi tye ka keto gen madit i kom litinogi ka gin gukati ki lok ma nen ni konyo Acholi. Odong oto, an amito waco kwedta kit man ni Acholi odong ato dong omyera Acholi kong gukwany gen-nu ki i kome. Kikwany gen pingo? Kikwany gen pi lokke e. Odonga bene ka nene kiwaco kilub kor odonga, odonga bene nen calo President General Yoweri Museveni bene pe olwongo. Odonga bene nen calo Gerald Cale kikome bene pe olwongo, ento odonga nen calo obedo atic ki jo ma cale, obedo atic ki jo ma konyo cale tic. Jo ma konyo cale tic en aye nen calo guwinyo lega gudonga ni omyero gitere bot Gerald Cale. Awaco ki man pingo? Pien abedo ka lubo statement kudonga nicakke ma cak lok-ki. In inongo ni ka cungo ka latin-ni pe, ka cungo ka statement mo ma ocung prince, pe tye mo principality mo ma nongo lokke nongo ocung iye. Hmm? Man nyuto ni Acholi ma gin tye ka lubo odonga, odonga obutero Acholi i bur. Lok me aryo ma ka in ineno odonga pe Tye dano mo atata, is not an ordinary person. Ngat mo ma kiwaco ni honorable tyen lokke ni dano awora pien lwak oketo gen i kome ni otelgi. Ci odonga pe ngeyo ni en pe tye ki kero, pe tye ki protocol me lwongo kacokke ma en tye ka lwongone-ni. Odonga pe ngeyo ni en pe tye ki protocol, pe tye ki kero, pe tye ki mandate me lwongo kacokke ni eno-ni. Omyero dok kong en kong ekati ki temo wi dano, ekati ki temo wi dano ni a an alwongowu i kacokke wubin ololololo ololololo eh eh ni eno-ni temo man co. In itimo man dano odong angeyo ni en macalo honorable odonga en pe tye ki twero me lwongo rwodi. Ilwongo rwodi macalo anga? Dok bene pieno keken ka ma odonga tye ka lwongo rwodi iye ni odonga tye ka lwongo rwodi i wi got bot Acana bot Rwot Acana. Eh? Odong atye ka lwongo rwodi venue ne kwene i wi got bot Acana. Eh? Ka dong in ipenye ni moo Acana. Acana pe ki dong dano mo keken nicakke ma rwodi 40 a ki bot Acana. Acana dong pe ki ngatti mo keken ma konye. Hmm? Pien ka Acana tye ki ngatti ma konye, ci odonga. Acana dong myero omi tam ki odonga ni odonga. Atamo ka in imito ni itye ki lok ma myero rwodi iket i nyimgi, an abilwongi rwodi. Ngo ma gengo acana lwongo rwodi? Rwodi abiro, aparabiro. Pien wan watye ki rwodi pyerabic aboro ma orwodi Acholi. Ento abic aboro-ni 40 keken aye tye loyal ki apire, ma nyuto ni at least apar ki wiye acana romo lwongone. Pingo pe odonga omi tam ki acana onyo acana omi tam ki odonga ni ka lok tye kit eno ma in imito ni rwodi kubin ci wek an alwong? He? Wek an alwong macalo Rwot, Rwot Acana, Rwot me Payira, kita pud bene an pud atye i opic i wi got kany-nyi, wek acul obin. Ci nongo Acana cwalo dwone me lwongone bot rwodi ki bot jo lutela mapapat, MPs, ki litinowa. Mukene ma gin wigi okuto yamo. Li eno-ni winye maber odonga. Ka ber imito gipwonyi kit atye apwonyi-ni, ci ye wek apwonyi. Hmm? Eno-ni winye maber odonga. Eh? Lwongo-ni ni winye maber ka iweko acan aye olwongo. Hmm? Onyo ka iweko latic acana mo keken mulwongo, eno-ni winye maber. Man ka in inen kit nerone eno-ni, in iwiny bene kit ma odonga gamo lok ka dano kwede, ma dang adanga i wi dano, Ololololo, rabol mawa, o kungo, o kungo, o apire, o kungo. Ada, Honourable member loko kit eno eh munu aye lok ma in itye obedo ka lok me anga ma latinni eh anga ma latinni jo ma in itye ka dongo i wigi ni weng i mwaka gidito loyi an laditi ki mwaka madit madwong ata apar ki wiye jo ma in itye ka dongo i wigi ni weng Jo ma giloyi ki mwaka pyeraryo, mukene loyi ki mwaka pyeradek. I kwan ducu, nino ducu wan wawaco ni i telo Acholi, tela me Acholi ni pe mito kwan, tela me Acholi ni pe kinongo ki i buk, tela me Acholi kinongo ki i wang oo, tela me Acholi kinongo ki bot tipo. Tipo mini ryeko ka oneno ni cwinyi ber. Co tela me tekwaro, mung me tekwaro pe mito kwan. Mung me tekwaro mito ber cwiny ki bedo i wang oo. Ento lok ni PhD kita in iwaco ni in odongo oo ino ni pe kwiri. Kwiri kinongo ki i wang oo. Ma enini ka in dong iwaco ni enini yet kikome ma kobedo in tye ka yeto myero ayet ma kiyeti iwaco ni eni pe obedo i wang oo. Hmm? Hmm? Pe obedo i wang oo. Ci honorable donga Acholi myero guciki ki kacokke ma in itye ka lwongo-ni. In icito igamo gin ma oweko in pe iye ni acana lwong kacokke, pien in igamo ciling ki bot Jerucalem. Ee, in miti ni cente, in icito igamo cilingo ki bot Jerucalem. Ee, ma dong igamo ciling ki bot Jerucalem, kobedo i cawa-ni, cente-ni kong in icit declaring bot acana ni, Ladit Rwot, an amito konyi. Ee, ka in dong ibito acana maber ni, Acana, an amito konyi, an amito konyi. Ee, cente en. In lwongi ka yubbi kacokke. In onongo winye maber, ento pi miti ciling bene iligo ki ciling. In igamo cente ki bot General Cele ka giwaco ni kikwoc kwodi ki kore kore kore. In igamo cente ki bot General Cele dok in aye iyenyo, in aye ikubi bene, in aye iyenyo, in iyenyo General Cele bene. Pien in lagoba. Kobedo atye ka neno lok eni ni in lagoba. In lagoba. Lokki ma in iloko adari peke. In inyuto ka maleng ni lokki ma in iloko myero dano pe ogeni. Ki yubo meeting eni-ni, ki wun jo ma wun tino Acholi, amito lok manonok bene. Wun litino Acholi mudong alwongowu bene ma wun wuneno ki lwongo-ni weng. Ci adada eni-ni wun myero wun wuwek ki Honourable Mawagi eni ki jo mukene aye gubed ka bako dogi. Odong amyero gulwongwu pien gubedo calo invitation tye ni oo Council Tony Kitara eh munu ngat acel ma odong alwongo eh ki wun jo mukene ni come and present paper eh ci Tony Kitara bene in kikomi ki lwoki twon ryeko ni ma in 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 itye ka konyo kot an aneno in icito i kor i bworo mada eh Ci in pe in icito ilwongo me ling enoni? Eh? Kacel ki wun litino Acholi ma odong alwongowu, wun wupenyo, wutye ka penyo wiwu kit ma kwede an lok odonga ni an atye ka penyo wiya kekena. Hmm? Wun wutye ka penyo wiwu, wun luryeko ma wulwongo ni the elite me i Acholi-ni. Wek an bene kong dong alok manonok. Guti wa en aye gurup ma wun wulwongo ni elite, elite, elite. Ento wuye bene an kong akok, akoki. Pol kare de elite eni-ni balo karegi i te bar, balo karegi ka discussing lok mo ma konye peke, eh? Kun kom lok tye iye i lobo Acholi. Pingo wun ryeko ma wun Acholi ominiwu ni instead me cito i corporate night the covenant ko gin ango wupoko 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 nino wu liweng corporate night o captain ngo i pece kweyi copa nine en BJs nine en pong ki luryeko keken, pong ki wigi lutoka keken, luryeko Acholi, pong ki litino ma myel gine, ci wun wutye ka paro to paco ma tye i Acholi-ni. Wun litino ma gubedo tye maber, wun wutye ka paro ni gang tye ka to. Wun wutye ka paro ni gang tye ka to. Pe wajukowu ni pe wunam. Work but not play. Make Jack a dull boy. Eh? Ento pe dong in iketo program-mi weng eh? ma in igoyo i kalenda weng in inongo Sunday to Sunday. Jo ma pong i pe lucan, jo ma pong i te bar the elites ma gin tye ka waco ni they are elites. And it is true they elites because they hold masters, they hold bachelors, they hold PhD. Hmm? Eni koko ba pe kodi dok oketo ni o ma wa oloko kom wan ma wan wamine en ryeko. Ryeko woni ba kong bene wugo program ni wan i ceng abicel wabibedo ki grupwa wabiloko lok Acholi. Ci lukwu ni wun wukati ki resolution ma migwu, independent resolution, ki nenowu ci wumiyo bot the various institutions. Hmm? Eh? You submit your resolutions ma wu discuss. Eh? Ma lubbe ki nenowu i kom peko ma tye ka mako Acholi. Hmm? Ci ka wun wukati kit eno, odongo wod adeler oto-ni, romo coko nywaro dano. Pien gin odongo ni anywar. Odongo gubedo i cawa ni. Mitine tye weng pien dano gubedo i cawa ni en wun jo ma waco ni wun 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 the helix ni olingo ni dit to dong atye ka tic ki opportunity wu me lingo wu me neko gang cene wun omyero wuye wa koko na tye ni wumi kare kare wu wumi ki kaka calo kita ma wa kobedo ni tye ka mino mege ni an amiyo kare na atye ka mino man amiyo kare nono ticca ni pe kicula ki iye lokka ni pe kicula ki iye lok me kaka ni pe kicula ki iye an amiyo kare na ma akwanyo ma atye ka pito ki litinna yelle ki kwona. Amiyo ka culi. Ka dano ma pe ryek, gin mo jo mo ladit mo obino ni, ah, in lacat wil, pe omyero ibed ka lok kit en. An awaco ni, now, ladit an dong mwakana kombeddi ni tye pyerabic wiye angwen. Ki tyeno bene dong mukene ma an apitogi dong tye. Atamo ni omyero ami, I have to give back to, to Acholi because an Acholi, eh? An latin Acholi. What am I giving back to Acholi? As a social responsibility. Pi Acholi me gwoka. Eh? Ci an akwanyo omega, I sacrifice. In lawyer, you sacrifice. Pi Acholi. In daktar bene. Eh? Ci odong anywaro dano. Odong obinywaro dano. Wa gamene. Wa gamene. Wa gamene nongo ni aa Acholi kobedo tye organize. Ne man wun ma kit wa wun ma i gamene ni jo ma kit ka wu behaving kit ma jo ma kwanyo cim direct ci goyo cim ki president ci president General Yoweri Museveni neno ni eni man General Otema aye tye ka goyone o man to dwong aye tye ka goyone man kin okene bene peke ka en mito ci gine why Pien tam ma nongo in ibicito kwede always in i meeting kwede ladit lobo, wun jo ma wucokke i nget ladit lobo, nongo wun wucito meeting ladit lobo ki tam ma i wiwu, pe nongo wu consulting the elite ma i Acholi. Ento ka wun always wubedo ki the elite, wu consulting gin, ci ka wun wucito wun ma wutye ki access ki state house jo ma loyo lobo ni eh ma wun onongo opportunity ki jo ma loyo lobo ni ci ka wun consulting luryeko me lobo Acholi eh in presentation ni pat eh presentation ni pat dong an bene abako doga botwu hmm wiye ati ki opportunity ma atye ka pwonyo donga ni. Bene alok ki botwu wun ma wutye i gamenne, wuribbe ki litino acholi ma gin tye ki ngec mapatpat, wupeny tamgi, pe wunengi calo lumone, pe wunengi calo lumone. Ci ka wun wubedo ka gamo tamgi kit eno, nino ma ladit lwongowu ka wucito ka meeting, the level of your discussions will be matured. En aye weko ka in imito ladit, ladit goyi, igoyi a phone call and and you'll get a response. Kobedo ka in iporo lutela ma i lango, eh? Nino ca awinyo o boss mego tim ni Cecilia Ogwal made a phone call ci ladit lobo okwanyo odwoko. He? That is a sign ni en ngeyo ni Cecilia is a substance. He? Wuwinyo ku? Mun labol maber. Ento ka dong wun ma i gamene dong wuneno mere dano in term of opposition, in dano dano in term of opposition, kobedo cara ka calo dano ma tye ka jalo kwone calo mawa ma tye ka lok, wuneno hoo mawa dong dano marac mada, pingo oloko gin man, pingo oloko ki nying General Cele, pingo oloko ki nying ladit lobo, pingo oloko ki nying bedo dong rac mada, in dong rac mada, pe kit eno, pe kit eno. An atye ka lok macalo latin Acholi pi Acholi. Wun wuwinyo an atye ka lok on my personal issue me ganga? Eh? Man aye atamo ni. Lok manonok ma atamo ni akete ki daa i kom odonga ki ciko wun acwali ni, Rwodi, wangeyo bene ni peko tye, ento kacokke ma odonga olwongo-ni pe wucit ki iye. Wek odonga odwok accountability ki Jerucalem, en onen kit ma ebidwoko kwede. Wun luryeko me i lobo Acholi, pe wuciti, pe wuciti. Teke wun wukwero cito i kacokke ka odonga ni litap, odonga bunen laming, odonga bunen laming. Wan dong amito giko lokka ni wan wanongo gin ma wan wamito woko. Wan dong wamito ni Nyangkole oa ki i lobowa. President Yoweri Museveni omino Executive Order 3 ni Nyangkole gua. Wamito ni makar wa pe yenwa, environment wa pe kitong. Ladit lobo omiyo the same order. Now, ngo ma dok wan wamito? Gin ma wan wamito dong wan onongo. An ta amaro apwoyowu, amaro lutela Acholi weng. Aoy mwaka ma dong pe aromo pe aromo ling ka gang tye ka to. Hmm? Amarowu weng. Ento ribbe omyero obedi. Abila ma an kombeddi atye ka bako doga iye-ni, abila ma an atye ka bako doga iye-ni, abila pe mito apokapoka. Abila pe mito in ideg ikwer lawoti weko an amarwu, wun wudega mere ento an amarwu. Pien an angeyo ni an atye ka wot i abilawu-ni weng. Hmm? An aye atye ka wot i dye lum weng ba, i abila-ni weng kadi abila tye iye. An amito apwo mada abila pa jo Lamogi. Lawor an adonyo i dye lum, adonyo i dye lum, adonyo i dye lum kanya lok tye iye, an lawor adonyo i dye lum calo an. Lulak ka pe lulak okonya, dye lum ma myero waco wun litino acoli ni ba gin ma tye i dye lum kuca ni gine pat. Lawor an aneno ki wanga bene. Ka dene pe ma wa awot twon, onongo myero atim ki gam lyel agama ki kunnu. Awoto kena, awoto kena, awoto kena ki mutoka. Ee, tipo obedo ayab pa yo, ento oo ka mo dong, aa, awobe dong rumawu ki panga, ki latong, ki ngo, ki ngo. Ee, ka pe lulak, an awaco lulak eno, Lulak dong eno, eh, in aye kela kany, eh, lulak dong eno, ci oweko angeyo ni Acholi wayubo gang, eh, gang tye marac, gang tye marac. Aneno ki wanga lawur, pien an adonyo, adonyo i battlefield. Wun jo ma wun jo ma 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 ywi pogo kwica wun wungeyo gin ango mutimme lawor i koma ento in lulak ka pe Onongo kong gitonga mutokana gwok bene nyo keke wa. Ci Acholi watye ki tic, watye ki tic me cuko gang, watye ki tic me yubo gitino. An apwoyowu jo jokka malo.